2024 aningkan Arkoi achiklo niphai 5 arni kapaklangji electoral roll aphan sai keklem kapangcheng. Non ateng atovar pulote pining abarla ta Hamren arat ke kesung chechak bom ta doji. Nithom sose arve kejang kepardun ron ajok Kopili alangroi lang kethe kebathu. Kadokave kachinghon KAT News kelang arat don aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Moning aningkan Arkoi achiklo niphai 5 arni kapaklangji electoral roll kaselam ave kerui thuji aphan sai pangcheng pon tanglo pusi pini pherangke amei along Karbi Anglong District a Deputy Commissioner pen pangdak pon. Electoral roll angdung kapaklangji aningkan lapen achiklo hot pon tanglo. Laso ateng moning aningkan Arkoi achiklo niphai 5 arni pen electoral roll angdung paklang ponpo pusi pini Diphu Circuit House along kapatupon pherangke amei along Karbi Anglong District a Deputy Commissioner Madhumita Bhagawati pen pangdak pon. সেইটো আমাৰ আগষ্ট মাহৰ 22 তাৰিখৰ পৰা আৰম্ভ হ'ব, পূৰা এমাহলৈকে, এমাহতকৈ অলপ বেছি দিন, 29 ছেপ্টেম্বৰলৈকে সেইটো প্ৰচেছ আছে। তাৰ লগতে আছে removal of discrepancies in electoral roll, EPIC, improvement of image quality, ensuring good quality photograph by replacing blurred, poor quality and not to specification and non-human images in roll whenever, wherever necessary. Recasting of section parts and finalization of proposed restructuring of section parts boundaries, location of boundaries, location of polling station and getting approval of list of polling station. Identification of gaps, finalizing the strategy and timeline to bridge such gap and updation of control table. এইখিনি ছেপ্টেম্বৰৰ ভিতৰত এইখিনি শেষ হ'ব লাগিব। তাৰপিছত আছে ছেপ্টেম্বৰৰ পিছত অক্টোবৰলৈকে আছে preparation of format 1 to 8. Alangli voter list along men kachethapji aphan sai amo kedeng alam ningjesi, Phre achiklo niphai 17 pen Phaikuni achiklo niphai 30 angbong voter list along men kachethap lapen kechokche kapachok apor hot pon tanglo pusi Deputy Commissioner pen birta ke-ap ahamphang aphan than pachini. West Karbi Anglong ahempi Hamren aphan anong kachethangnei ke tovar kevak henlo. Laso ajok ke-ongdung Karbi Anglong, West Karbi Anglong arat atum sai jokje pu-ansi Hamren ke vangchot asonlo. Hamren arat tovar kachelat kesung lake non het alam kalilo. Ningkan 30 anbak plengtanglo. Sorkar ke dambom vangbomlo. Bonta kopi koson ajoine pen lone Hamren ahavar arat ke akopai avidundet. Tovar kaselamji alam ke kai amat ta kachethan arjudunlong. Bonta pini pinak non amat kachehelatji aphan ke rat atum tovar aklong lang abi ajosi jo padap ta kehat nang. Jasemet kacharli a-osomar keng pen kedam atum non barla apor ahut jo padap kachehelat kesung lake kachehelat a-osomar atumsi ko-an ma kesung chechinilo. Sub Division pen District ahempi pusi kedamtang 2016 aningkan pen ke Hamren aphan pangdak pontanglo. Bonta arje amumang lake non pu arni anta thangnat kachelar ave. Tovar mesen kavedet ajok prekjam kachingthur asai keklem ponta kesung chetong nangkoklo. Kedamtang Jangmi niphai 13 arni pen Jopar arni arve kejang kapardung ron ajok pini niphai 17 arni pherangke kahumri dam pen Nijang Karbi Anglong lapen Lakha Throk Bithung Rengthama constituency kaparlo Sitoi Adong lapen Narlok arong along lang kethe kebat pen lang kethe nangkebat mate nangketui abirta nelitum Dongkamukam apherangke Kelvin Terang pen birta nangpale. Birta keripdun long ateng ke Lakha Throk Bithung Rengthama constituency kaparlo rong phli pho sose aningkanvang ta lang kanglum lapuson thekponlong. Bonsitame non hetjong Water Resource Department pen kedengpon embankment mate mathauri asai kedengpon pen dak parong thomphli arat aphan akera mate akejoi angthek chelongpon pusi pherangke athengno than nangpachinidun. Bonsitame Sai keklem kedam pon kapangkre pon ateng pulote sai keklem pon masap ta ledamde mate kesung pen jok ponpe pusi rat pen pherangke aphan than pachinidun. Tangte labangso aputhak rong asor pen alamthe arjupon ik sinang. Dak arong ke Bing hoi. Bing hoi di? Angso arong. Homosti Bing ke? Homosti dak Bithung lo. Bithung di. Non jong ladak la deng neng bisa matha oi le. La nangkibui. Dak aphi nangtum kopi thek ponlong dak, sponsor lang kethek abang along kopi thek ponlong. To, matha oi keteng ke hin pen me-olo. Bonta me la, non ako abang patangte det ajoine si. Ma hu lapu pen abang ke abang ye, lang the abang ye chances dokok ajal he. Amatsi non ke pere nang abang asapso dokok lo mo tangdet te joike he. Jadi aningkan her asonte non lapuson non labangso sai klemkle asonte aningkan nang asonte lang ini lo ini. Aningkan nang asonte non nang ke nanglumpo he. Nanglum kaikai ason ke dopo. Aningkan nang ke direct si abang plot plot te mati amat non la keteng pen ma asapso abin ka ke dolo. Te nangli jongjong pen ladak pen nangtum Bing hoi pen konat ajak ano la sobot, sai klem pon nangli. Ini buat kon bang ajak dulu la. La non ateng ke dak netum la non la dolong pen ho Chongkan adolong ansi pachetogi gitu. Mana kan lele la. Ini ke dak kilometer kon bang coba sojak apa sih? Kilometer hini bak dokok ma. Kote la tangtedet along nangsi non ateng patangtedet patangtedet ke nangsi pabeng hoi, klem hoi, patangte support, nangtum lang kethek abang pen jokji ma jokje ma? Non ateng le pu keklem sonse pulote lake kasiksak thethupiji alam abang ke pu pen jongsi alang vangpo, ajong ta nanglim-etpo, ke lang abang kechedamji atovar avedetpo. Amat ladak lang pangpen adhai si asonsi mandetpo. Amat kasiksak ke ansose lo yo, siksak dothukok. Sai abang la kebui longle la ke, mathori keklem pon abang, klem pon bom ma mate ingtangkok la, kita kusum pon. Aso aputhak abang, ini ke klem pon bom ma chuitir abang arve, jum, arve son o ma hedi, arve nangjang o ma si, son ton nangkok o ma patang terek lo latum. Arsi non puthot si atum klem pon ini koson nen chalo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum electronic ahormu kenamji aphan tangka kadure do-ik ma? Jongsi do pulote Citel Electronic Bokolia along humri dam-iknon. Ladak nanglitum Bajaj Finance pen monthly EMI, zero down payment, 0% interest pen smart TV, inverter, washing machine, fridge pen chenglok hem along kenangsot ahormu ale cho-endun-iktha. Lasi paderde pin pen humri dam-iknon Citel Electronic Bokolia along. Ansose angton alam kachini thule thotji aphan la aber kipi a-number along humri dam-iknon. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Elias Rongphar aphan puthot methang ahem kachevangji aphan achor, Sangpi Jiliki Teronpi pen Vosik niphai 17 arni pherangke amei kepha. Lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Senso Bey arong amekar Elias Rongphar, arta ningkan 42, asarbura amen kalitang Bapu Rongphar. Lapen ahempi ke number 3 Dilaujan pusi nangpachini. Sonsi achor Sangpi Jiliki Teronpi pen kachiningri pon ke Elias Rongphar alangli nahok le do sitame prapjin pen methang ahem chevangthuji aphansi chiningri pon. Adunthu alangli somar banghini do. Alangliphan kachingtung char-ipik ajok cho thekthe dun thekthe si nangdolo. Lapen kaike ta po pusi nangchiri konglo. Anparta nepo konatlo pusi kaike ta karjuver ajok asarpi abang lamvoi kipidunji aphan mekkri bunang prup titilo pusi achor Jiliki Teronpi pen nangpachinidun. asor la Elias Rongphar hedi, alangli phai throk arni pen hem pen damjuilo, lasi konatsi kosonsi kedo ma lasi. La non hem kachevang, hem kachevang aphansi mane chiningjilo pu dalo nanglitum ahoi ke. Alang konat tong kedo ne, konat tong kedam ne, neli ta thang le chinidetlo. Lasi do. Non abang ke, nahok le do, nahok le dam setame, hem abang ha, hem abang nangpo, ya he chiningjilo he. Alam abang ke la-an dam. Tangte nangli hem asor ke ko-an atarik pensi hem pen kebar-iklo ne di? Kedamtang la niphai throk arni pen lo, tarik throk arni pensi alang kedam. Lasi thang abirta ta avedetlo, alang along phone ta ave. Lapen ne courier atum aphan an setame nang khobor nang-enpi tha, nangpipi tha. Ba konatsi kedo ma lahai anta alangtum aphan ta thanlo, kami alangtum ta longthekthedetlo, chininedetlo pu dalo. Lasi non abang ke nanglitum atum pen pini nang birta pinon, birta nangpachethak pinon, kevangji aphan chiningjilo pu dalo lasi. Neli theklong abang aling setame neli contact number along nang contact tha dalo. Nanglitum don arat atum aphan an ke birta channel along mane heloving ta nanglitum adon arap do tahai. Seta haladak lom damjui pu lahai hui ta birta channel along na. Helo, lasi don rap abang ke heloving, heloving abang birta en-an dilang la setame ladak along tebok terai along an ke enlaplo setame ta helo adon arap abang Rongphar hem asor konat tong adon kedo ne akahelo abang ke neli kachininedet amat en-an thekthedetlo. Setame la Rongphar hem asor abang an tong kachi-en ahoklo ne nahoklo ne. Setame neliphan ethan abang ke enbomlo pusi nangthan he. Anke lasi enlo ne, en-elo ne setame chelongledetlo jo nangtum ta. Ke laso niphai throk arni ke hem pen kedam, ya ma mate nangliphan pine nangthan tekang lason do ma? Ajat ason ta nangthan tekang ke, alang hala Rongphar hem along pensi neli ta nepang ave, asa o hukui hina damjui laso ahut, amat laso kedamsi alang abang ke, hala Rongphar hem asor asopo do, hala aphansi dak dukan an damvai langpo pusi kipu tang ho, amat laso than tekang pensi alang barjui pu dalo. Kedo arong abang ke alang pini ahokpet abang ke hala Chinong Delajan along alang ahem abang ke Rongkhelan along, Bapu Rongphar arong, amethang hem alo. Setame non nelitum ladak nangdokok abang ke dak Senso Bey arong si nangdokok. Nanglitum abang ke ahem kaprek si Oh, neli ketum kaprek si nangchikim pulo dak nangdokok arong dalo. Alangli ahokpet ahem abang ke hadak Rongkhelan along ma he. Tangte nanglitum chebohong pasai pasui lapuson do-ik ma? Chebohong pasai pasui abang ke asap udo kedo he, neli pasai pasui kedo kedo. Seta alam abang ke nelitum lam pathe-o ke kali he. Pathe-o alam ke kali, lapu setame, lapu chete pasai pasui lapu anam lo. Setame alang damjui, jide nangji pulo, do-an setame hem si do nangji pulo he, setame alang abang damjuilo. Nanglitum along osomar abang? Osomar banghini do, osomar banghini ta arloso so. Inut abang ke non hala High Mountain along si hostel hi bibom, la class 8 pon bibomlo non. Lasi alangphan setame chiningrilo he la non. Nahok le do, nahok le dam setame hem vangnon. Osomar setame jo banghini ta do, banghini osomar do. Alangphan setame kachingtung asonsi dokoklo la. Non akibi abang ta atumi he setame opo, opo pu ja kachehang setame dolo. Anpar ke hala oso setame non Monday arni pen ke exam lo hala ta, pleng abang ta. Lasi lahai problem setame do-olo. Lasi alang abang hem abang serak rakte pu ja. Hanjanglangso pen pherangke Bisnu Lekthe pen nangkelo birta. Non malom Assam angkangpi along arve kejang chimit me pen ajok long throksi adim along lang kanglum pen monit atum kedo kethak kesung. Kedamtang ASDMA pen kapangdak non malom Assam angkang along arve kejang chimit me penji pu birta kapachetak along Assam aphan botor aphuthak red alert piponlo. Lasonsi kedamtang Vosik achiklo Assam Chief Minister pen pherangke amei kepadopon ahut than pachiniponlo, nipho arve kejang along kadokave ta kacheredun kenangsot. Lapen NDRF saiphu atum aphan ta kachesekdun mekji aphan ahukum piponlo. Seta non malom akele arve kejang thupik ajok Assam angkang along long throksi adim, lake Biswanath, Darrang, Dhemaji, Dibrugarh, Tamulpur, Udalguri lapen ahir kangtangnei Lakhimpur along ghonta 24 angbong 34,000 amonit atum hemrit hormu hortar kanahokdun. Lapen kedo kethak kesung abirta longpon. La-an chot kali Central Water Commission mate thihek pen CWC pen kapangdak ke non Brahmaputra aroi kachetok Nimati Ghat along lang ali ketan ajok lang a-level kebat 85.62 meter an kele. Lasi kopili alangroi lang thepikji lapen phere meme angring do pusi pachini. Tangte pini abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.